bà thay nâng nhóm bằng hai pi sờ rang bà đây bình chia bà anh nó đây bình chia bà tại nhóm phơ mà cương xa nâng cứ khát bà khát đây bình chia ở mũi bà tìm mũi cho xa rồi đây bình chia nâng bà rất tấu cứ về khóc chạy cái tay bà rất tấu cứ về bay tấu bà ra cà tê bà bay tấu nhóm xa chút đó bà tay qua tha về เปียประกาศได้สาใบนี้ក្នុងบ่าធ្វើមកគ្រឿងហ្នឹងគឺខាតបាទខាតធំមកបាទដៃវាជាបាទបែកហ្នឹងដោថ្មីបាទហ្នឹងដោថ្មីបាទព្រោះឲ្យវាប្រកាសបាទតែបែកអីយើងប្រមកកើតបាទបាទដោថ្មីតម្លៃវាជាង 100 บ่านั้นโดถมัยมาเพื่อสร้างยมสาสะมือบ่าสาตู้ไกลเวประกาศบ่าเอาประกาศเพื่อสร้างเว3 3สมบ่าบ่าเนี่ยตู้3 สมบ่าอันนี้ก็ตกเปิ้ลดอกเปิ้ลสมบ่าบ่าได้ดักบ้านเพื่อสร้างเว3 สมบ่าตู้บ่าดักเกอร์เตบ่าใบเจ้าบ่าดอก3 สมบ่าตู้บ่าประกาศเต ខាតបាទការធ្វើបាទមិនចេះតែចំណាញ់ទេបាទបើយើងប្រាប់អតិថិជនគាត់អត់ជឿទេតែធ្វើផ្ទាល់ដៃបាទដឹងថាការធ្វើនឹងវាពិបាកបាទពិបាកខ្លាំងណាស់ធ្វើទៅវាមានការខូចខាតបាទជួបប្រមេញតែតែជួបបាទជួបជានិច្ចរឿងបញ្ហាបាទផ្សេងផ្សេងមកគឺជួបជានិច្ច តែអានឹងបើវាមានសំសើមអីលេខសំសើមអត់បញ្ហាទេបាទបើសិនណាវាយើងប្រើទៅវាមានបាទបើសិនណាយើងប្រើទៅមានជ្រាបអីបន្តិចតួចអីមិនបញ្ហាទេខ្ញុំឲ្យតែប្រេងវាហូរខ្លាំងតែកាលណាយើងរត់ទៅហូរដល់ខ្លាំងពេកក៏វាពិបាកដែរបាទងាយបែកបានបាទនឹងជាមេរៀនមួយបាទដើម្បីបាទទទួលបានទុកជាមេរៀន អស់លុយគួរសមដែរបាទហើយមានបាទប្អូនម្នាក់សំណុំពោឲ្យបង្ហាញពីប្រព័ន្ធបោមហ្នឹងប្រព័ន្ធបោមហ្នឹងមើលបាទមិនតិចទេបាទការធ្វើហ្នឹងមើលអាចនឹងយកខ្មៅមើលរូបដែរបាទសេរូតខ្មៅ បាទការឆ្នៃនឹងមិនអស់តិចដោយការគិតទេបាទបងប្អូនយើងក៏មួយចំនួនក៏ខមមិនចូលមកក៏ថាក៏សមានតែតម្លៃប៉ុនគូយន់បាទអធិស្ស្រ័យបាទបើសិនតែបើគឺគិតអញ្ចឹងមិនបាច់ខលមកទេបាទខលមកទៅវាដូចជាអត់ឲ្យតម្លៃគេឆ្នៃបាទក៏ខលមកក៏ថាក៏សមានតែតម្លៃស្មើគូយន់បាទក៏ខលមកនឹងក៏អត់មានការពិចារណាទេបាទ บ่ากูจะเอาตำไลดอเนี่ยฉนัยพองบ่ามีเปคลาสบ่าเปิ้ลเนี่ยฉนัยบ่าเนี่ยคอมฉนัยสดับลือเปียแต่ก็ซัวนึงก็แม่นอารมณ์ถ้าอดจ้องฉลอยได้บ่าเอิ้นนี่บ่เอ้ยก็ซัวนึงคือเวผู้เฮ็ดเปิ้ลบ่าเอาการฉนัยนึงบ่ซั่นน่ะว่าตำไลเวด้วยกูยวนบ่ามันนั้นเกมันติ้งกูยวนเด้บ่าบ่ากูต้องพิจารณาเมื่อบ่ซั่นน่ะว่าตำไล កែឆ្នៃហើយនឹងតម្លៃស្មើគូយន់ម្លេះគេមិនបាច់ប្រើគូយន់នឹងពិបាកទេអញ្ចឹងគេតិញអានេះប្រើមិនល្អជាងនៅគួរតបងបងឬក៏បងប្អូនគួរពិចារណាមុននឹងសួរអីមួយបាទគឺបាទប្រកាសកែឆ្នៃនឹងវាមិនមែនធម្មតាទេខ្ញុំចំណាយពេលមកគ្រឿងនឹងចូល2ខែបាទបាទ1ខែជាងជិត2ខែដែរហើយសួរថាពេលវេលាដែលខ្ញុំឆ្នៃប៉ុណ្ណឹង ចំណាយពេលប៉ុណ្ណឹងវាមិនមិនជាងារការងារស្រួលទេបាទការគិតការធ្វើអីគឺវាពិបាកបាទវាមិនបានធ្វើមកស្រួលស្រួលទេបាទពិបាកណាស់បាទគឺមានការពិបាកណាស់ឥឡូវនេះមើលទៀតទៅទៀតតានេះមួយបាទគឺមានការពិបាកណាស់តរំកើតមួយមួយ
hay cất comment mô xua cắt tê mô xua và cứ cắt xamana tầm lai xamai củ yon mà bà tầm lai pi bay pon bay buôn pon tinh nhật bàn tê chia sài nhầm mẹ chầm rếp rạp tầm nâng tầm lai bàn nâng tinh đặc cương ở cổ phong mà tầm lai buôn pram pon cà vẹ tinh nhật bàn tê bà ấy mình thơ yếu sàn tinh nhật bàn tê là chọn đấng cứ call mà xua nhóm mà xua ba hờ nhóm tần ấy ai chơi bàn tại nhóm mà vô là sợ bàn chơi đây của bà thân là bà tị thì chọn cái chọn bán mà một cái mong tuần mà lâu anh một cái mong tuần bàn và hay call xua cái cận miền mà xin sạp ấy sạp chọn đấng tần lại ở phần nào phần ấy anh đừng có sạp ở chợ ba đây tam tu sắm sạp ở chợ ba đây mà pro ấy mình đừng cho khang bong nước miền ấy khla mà và phần ấy cài chân ấy về miền sầm cường trơn mà cường về trơn à và về mơ bàn ai mơ bàn mà mới nhưng bằng hai cường sầm về trơn mà về miền sầm che tờ rồi đại bàn thế mà cường về trơn cường sầm bảo về sát là bao nhiêu những tình như thế mà và cái lấy cái la ấy à về và mình xua đây bà cứ mình xua đây cà cướp đây bà cà phơ cứ mình xua đây cà cướp đây mà đây chừng cốt nắng cà phê mình thay bà man đây và tại sừng khăn cứ kêu xăm mà để thay chừng kia cứ kêu xăm mà xăm vậy nhưng cứ tham mà chậm nói nắng vậy ở thay thế bà nhưng cứ tham nó mà chậm nói và nắng vậy mình thay thế và tại sừng để thay cứ kêu xăm mà cương xăm hay pê vừa lia để chiang chân này pê thở và nâng nhom chấm rẽ práp tập năng còn mọi cái mà giờ nuốt cả kho mình nhom chớ na miền này kho mình nhom chớ mà tại nhom ăn sao bàn lớn thế chia sai để xa ta chung cá pê đã cất xua nấu máu nhom ăn sao chẳng chơi mà chia sai men thà chiang nâng về dương và vay rực vay ấy thế và qua phía chớ chung cá nhom tua nhom thôi cá và nhom lợt tấu bây nhầm lực và lực từ túi sắp ta nó khang quan nó ăn dậy và chung ca tấu cất chơi cho màu cất ăn dậy đi xem nhầm miền bắc khang nhầm cả nước saman đã bắc quan call màu nước về miền cao đồng khan đấy mà tôi call màu ăn dậy nhầm robot đấy khang gì mà và miền thà này thế chung ca miền này call màu và miền này call màu nhầm call màu ăn dậy tôi nhầm lên tham mấy nhưng mà vô lẽ chăm ta lực tù sáp cái hình cơn mà tôi ơi bà thà bà tệ thì chuẩn còn chọn bàn mến mà cứ ai mà còn mong bàn tại bà thà rừng mà thực đây là rừng thà điểm mòm mà cứ mòm nó hơi bà mòm nó rất ăn rất chọn rất lờ dây rừng thà mòm cứ mòm mà và anh đang phục quân về bạn quan treng quan tự do à ba men ót tay thế mà chúng mình làm cái chân này nó men ót tay thế men ót tay tay cái cà cướp thế là lâu rất nhiều tuần nữa đã bị mặt đông rất nhiều lại chưa ăn ó chop nó tự do nó đang kiệm tay chăm do về thực kiệm thèm tiền nhà mối á mạch nó rất tiền nó chăm đọ tự do này chảy nhà mối này chăm đỏ viết tụ lâu bình hố đỏ hô tiền mến ốc bình tiền xong bánh cả lòng xe mới ốc bình phi cả đồng này mình xua lê và ca thơ nâng mình xua lê ca cướp tê hơi ca thơ mùi bài chùm này trơn mà này trơn tên lâu bọn bố này tôi xin là bạn là lòng mưa cá thơ mà mình chập xa thế bà bạn của chàng là mưa phong và mình chập xa thế vừa nâng mùa mà lâu mua là hết mà mua là để nhóm đã lấy tù sạp nhóm mà xa cái đôi nâng mà nhóm đã tầm mặt xế mà cứ nhóm đã cho đăng xế đấy bà tại trang xe pick và call mô mà đón bay xe và lấy nhóm mình đang kia lượng mùi ná đi là chia sài và hơi bà chọn tốt ná cứ ai cho tốt ná ban video bằng nhóm channel YouTube và ai cho tốt ná ban
hoi ba san na mien ka comment chol nyom ko chung ka ko at sa ban chat ni dae ba ye sa ta pe kla ki rovol dae ba ba che srai pro ay nyom thveu nung ki nyom dambai banhan ba dambai dambai oy ba bon ni ma khoeng ban khoeng pi nyom ba tik dai ba tik dai thveu ba bạn bằng bằng hai bị tức đại phơ lâu nữa cứ ai bà ta bà miền ca chạp ở đó mới mà miền ca chạp ở đó cứ ai một cái mong to mà nhà chăm đó cứ một cái mong to ban cứ ai một cái mong to ban có mấy thà mà còn là tê tê chúng cá tê mô và tê xua thà nẹt khá tê mô nhóm mà cứ chờ nó mà cho nên là thôi tại nhóm mình ai lực bàn mà call mo chung cal call mo hai prap pay yum yum yay the wing but to sap along yum make arm men ni dae ba ku pay ka call mo yum look to sap ku at the pay look at but jol mo bi a chum nag nung aban da yum a sao look to sap chia sri mo bi chum nag nung chung ka gam dang ya ka call the chung ka ka call mo sinyo mo ba bà nó che ta lực tê bà nó xa ta miền bà cận một chùm nuôn nó có call mô cái miền cá này đè bà chia sài lâu nó cứ bà lực đạn mà xin bà sạch thi á bà lâu xong bà chuộc nhóm mà nó video bà to đi bà nên automan đi bộ phận phơi hơi đấy bà chia sải nên chia bộ phận đầy bình chia bom mà bà xong xong ra bà nâng sân mà chụp nhầm nó video còn to thiệt.